masak ceker mercon. Tidak lain tidak bukan, pertama kita rebus dulu cekernya sampai empuk. Lalu kita tumis bumbunya sampai matang. Jangan lupa tambahkan daun salam dan serai ya guys. Lanjut kita masukkan cekernya, lalu kita masukkan penyedap, sasa, gula, dan garam. Jangan lupa pakai saori, lalu langsung aja kita aduk-aduk sampai rata. Dan ditambahkan juga kecap sedikit biar tambah kental. Setelah matang langsung aja kita siapin guys. Wow, sudah jadi. Ini dia ceker mercon buatan aku. Cobain yuk, rasanya itu pedas, manis, gurih, dan enak banget deh.